Ajikali la manu moikhan toh true love toh harai dise naki, na pohori dise naki, moi bi nabuja hoise. Etu karne olop short pra discuss kuribole ahina ase. Etu video saile toh kunba jania khan he janibole ase de, true love ki ase na. Toh friend majo te, family majo te, husband, wife, girlfriend, boyfriend majo te ajikali toh true love nai, nathaka hoise true love. Hoi, dukh pa time te eklot te kandi, khushi pa time te eklot te hasi. Chuku bia hoile chuku olai na di, kidney bia hoile kidney olai na di, heart bia hoile heart olai na di. Etu toh true love nohoi toh. True love nohoi toh na. Etu ke toh ini just love kobo naki? Nohoile matlab kura toh kuribole lagi toh. Kuribole la jaga te kuri ase toh na. As human being matlab kuribo lagi toh. Hoile bi etu toh true love nohoi toh na. Etu khan kura toh. Hoile bi etu khan sob majo te true love toh thakile kiman bi bhal. True love toh harai dise toh ajikali la manu moikhan pra toh na. Hoile bi true love toh kunba jani thakibo. Kunba najanise koile comments te koi dibi. Aro janile bi koi dibi. Aro najani koina kobi, kobi, kobi koile moi next video te koi dibo.